إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила луш не. Айя, Дала хьарам дина долу хӀуманна гена девлла, Дала бохург дарехь, Дала муьтӀахь хиларехь, иштта хила луш не, وقولوا قولا سديدا, бакъ дош, нийса дош, хаза дош, дика дош олуш хила луш не. Шу иштта хилахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала يصلح لكم أعمالكم, дикачу хӀуманна тӀехь аьтто бийр бу шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчанна муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Цхьаллигора цхьа бала ма бац, цхьа сингаттам ма бац бусулба нахана тӀе бохуша, فبما كسبت أيديكم, иза бусулба наха шаьш дина хӀуманна бахьана бай. ويعفو عن كثير, дуккха хӀуманна АллахӀ Дала гечдо-кх, АллахӀ Дала къинхетаме ву, гечдеш ву иза, гечдо-кх цо боху. Кхечу хьадисехь Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة على قصعتها. Герга ду-кх боху, массо а умматаш, ай керста нах вовшийн барт хилла бусулба нахана дуьхьала, цхьа пхьегӀан тӀелетта яам юуш берш санна, цу кеппара шуна тӀелата, шуна гона бан, шуна дуьхьал дан, шуна новкъарло ян герга ду-кх боху цара. ТӀаккха хоттучо хаьттина-кх: ومن قلة نحن يومئذ аьлла. يومئذ, ицу денахь тхо кӀезиг ду аьлла ду иза, цу хенахь кӀезиг хир ду тхо аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بل أنتم يومئذ كثير. Цу хенахь дуккха а хир ду шу боху. Бусулба нах тахана дукха бу. Кхин дукха хир бу, Дала мукъалахь. ولكنكم боху Делан Элчано, делахь а боху. ولكنكم, делахь шу, غثاء كغثاء السيل. ХӀорда тӀехула яьллаш йолу чоп санна, цу кеппара и чопана кхин мах бац цуьнан. Цу кеппара мах боцуш, вахьтаьӀна долуш, гӀийла долуш хир ду-кх шу боху. ХӀунда? ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم. Шу мостагӀчуьра даг чуьра кхерам дӀабоккхур бу Дала боху, шух болуш болу кхерам. Бусулба нахах кхоьруш хир бац уьш. وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. Амма шу дегнаш чу الوهن, вахӀанна ша الضعف ю, гӀийлалла ю иза. Делахь хьо гӀийлалле вуьгур долуш долу хӀума ду кхузахь дуьйцуш дерг. فقال قائل, тӀаккха хаьттинарг хоттуш: يا رسول الله، وما الوهن аьлла. Я хӀун бахьана ду тхо иштта гӀийла хилар? ВахӀан бохург хӀун ду аьлча, حب الدنيا وكراهية الموت аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я уггар коьрта бахьана хьахийна вайна, дуьне дезар а, валар ца дезар а аьлла. Кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба наха цхьацца дуьненна тӀе а бирзина, Делан некъа хьега дезаш долуш долу шаьш къа Ӏаддитча а хӀун хир ду боху? «سلط الله عليكم ذلا», боху. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, сийсазло тӀетосур ю царна боху. «لا ينزعنه حتى ترجعوا إلى دينكم». И тӀера дӀа а Ӏуьйбар ма яц, шу шайн дине юхадерзалц. ХӀокху аято, хӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Бусулба нах ойла еш хилар, шайгахь долуш долу хьолан. Делахь а Делан Элчан дош бакъ ца хуьлийла яц, АллахӀ Делан дош бакъ ца хуьлийла яц. Тахана вайна гуш долуш долу хьал, хӀокху бусулба нахана тӀехь долуш долу хьал вайна гича, и бакъ дуй хаьа вайна иза. Делан Элчано бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Дала бохург, субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча тахана массо а маьӀӀехь гӀийлалла тӀе а воссийна, гӀийлалла хьоьгуьйтуш берш а, и хьийзош берш а бусулба нах бу. Китаехь хуьлийла иза, Палестинехь хуьлийла иза, Сирехь хуьлийла иза, тахана и Новая Зеландия бохуш йолуш, иза маьждиг чу бахана, шаьш вайх ца кхерар гойтуш, вай шайна ца дезар гойтуш, вайга шайна хӀумма дийр дац аьлла теш болуш, цхьаллиг вара цхьана хӀуманах лечкъаш боцуш, шаьш дийриг дӀаяздеш, гайта а гойтуш, бехк боцуш, шайн ламазе баьхкина болу, АллахӀ Дела цхьаъ ван, АллахӀ Делан Ӏибадат дан баьхкина болуш болу жимий, воккхий хӀаллакбина, байина дӀабаьхна, тахана и сурт ду вайна гуш. ХӀунда ду те иза? Дера ду, тахана вай хӀокху динехь, хӀокху АллахӀ Делан динехь хила ма-деззара доцу дера. Тахана дуккха а бу бусулба нах, делахь а бусулба дин оьшуш ерш дукхалла яц, бусулба дин оьшуш ерг дикалла ю. Оьрсашна дайна количество яц, качество ю. И дикалла, и хила ма-деззара долуш долу хӀума кӀезиг ду, и долуш дерг а, цхьамма байташ олучо ма-аллара: «هل يبلغ البنيان يوما تمامه إذا أنت تبنيه وغيرك يهدم», аьлла-кх цо. Ахь гӀишло яеш, кхечо йохош хилча, йина хьалаеттанера ю иза аьлла. И гӀишлош йохош берш карабо вайна тахана дуккха, еш берш кӀезиг балахь, йохош берш дуккха хуьлу. Тахана иза керста наха деш долуш долу хӀума бусулба наха деш делахьара, хӀун хир дара те, хӀун эр дара те керста наха? Цхьана байташ олучо боху: «قتل امرئ منهم», боху, иза керста нахах, «أو في غابة», я цхьа регӀахь, церах цхьаъ вийча, «جريمة لا تغتفر», боху. ЦӀа гечдийр доцуш преступление ю-кх цо йинарг боху, доккха хӀума ду цо динарг. «وقتل شعب مسلم», боху, бусулба долуш къам дийча, «مسألة فيها نظر», боху. Ай, иза делахь цхьа бахьана долуш дина хир ду-кх цара иза. Бахьана дацахьара дийр дацара, хӀора кӀуран бухахь цӀе хуьлуш ю, цхьа хӀума даьлла хир ду цаьргара олий, и хӀума олу боху. «لله», боху кхечу байташ олучо, «ما نلقاه في زمن الهوى، فتن مدبرة وليل مظلم، يجني علينا قاتل من دينهم». Церах волуш цхьамма къатило бусулба стаг вийча, «فيقال», олу цуьнга боху, «معتوه غدا يتعلم». Галваьлла иза, кхана Ӏемар ву, хӀумма а дац олу боху. «وإذا رماه مسلم بسواكه», делахь бусулба стаго царна тӀе шен сивак кхоьссича, «فقالوا اقتلوه وقومه لا ترحموا», ве иза, цуьнан къам де, къинхетам ма бе царах олу боху. Тахана и хьал ду-кх бусулба нахана тӀехь дерг. Делахь вай истори хьаьвсича, тахана и шайгахь долуш долу хьал, тахана и керста нах иза Ӏилмехь совбовлар, иза Ӏилмехь уьш мелла лакха хьалабевлла хилар, бусулба нахера хьан ду иза? Бусулба нах шаьш хила ма-беззара болчу хенахь. Бусулба нах АллахӀ Дала вайна билгалъяьккхина йолуш йолу манхӀажехь, Дала ма бохху иза Къуръанца, Дала ма бохху иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь болчу хенахь, шаьш бусулба буй хууш, и бусулба дин лелош уьш болчу хенахь, иза бусулба нахера хьан Ӏамийна ду цара шаьш Ӏамош дерг а, шаьш Ӏилмана, Ӏилма хӀун ду ца хууш болчу хен чохь, Андалуси вай йолчу хенахь, вай давла Ӏаббасия, давла Амавия, давла Ӏусмания, бусулбанийн халифат вай йолчу хенахь, вайгара хьан Ӏамийна хӀуманаш ду иза, делахь вай дицдина цара кхочушдеш ду-кх уьш тахана. Цара лелош ду-кх уьш шаьш бусулба боцушехь. Вай тахана Цара, керста наха дина долу тоьшалле хьовсча, 211-гӀа шара дуьйна дехьа, 214-гӀа шара тӀекхаччалца и Америкехь хилла йолуш йолу и أحداث سبتمبر олу царах, цара и торговый центр эккхийтина хан ю-кх иза. Ицу хенан дуьйна дахь, ицу шина-кхаа шарахь маца стаг велла бусулба нехан карах аьлча, 37 стаг бен велла вац бусулба нехан карах. Делахь а ицу Америка ю вай юьйцуш ерг, ицу керста нах болу меттиг ю вай юьйцуш ерг, керста нехан карах мел велла те аьлча, цара шаьш деш долу тоьшалла ду иза, 190 тысяч ву-кх уьш. 190 тысяч керста стаг велла керста нехан карах. ТӀаккха мила ву те террорист? Бусулба стаг ву те, я керста стаг ву те? Тахана Европейский Союзо цара деш долу тоьшалла хӀун ду боху? Шаьш Европехь долуш долу хьал бусулба нехан карахула леш верг вай 100 процент хьаэцча, 2 процент бен вац. Йисанна 98 йолуш йолу процент иза керста нехан карах хуьлуш ду. ТӀаккха хьенан бехк бу те? Бусулба нехан бехк бу те иза, керста нехан бехк бу те иза? Вай уггар хьалха хилла болу Ӏаламан тӀеме вай хьаьвсича, белла болу нах 17 миллион сов стаг ву, делахь а бусулба нехан цхьаллигора цхьа дакъа лаьцна меттиг яц цигахь, бусулба нах цу юкъахь хилла бац, и дӀаболийнарш, и чекхбаьккхинарш бусулба нах бац. ШолгӀа Ӏаламан тӀом хьалаьцча, адам, делла долу адам ма, 70 миллионел сов адам ду, делахь цигахь а бусулба нехан цхьаллигора цхьа дакъа а дац. Хиросима, Нагасаки, Японехь и атомный бомба кхоьссинарш бусулба нах бац. Сербехь бусулба нах хӀаллакбеш, хӀара дӀадахар жӀаьлеш бохуш, церан кегий бераш, доьзалхочух болуш болу зударий, баккхий нах байинарш цхьа а къинхетам боцуш бусулба нах бац. Тахана вай Советский Союз йолчу хенахь Афганистанехь 5 миллион бусулба стаг вийнарг бусулба нах бац. Алжирехь миллион бусулба стаг вийнарг, церан истиӀмараташ, колонеш йолчу хенахь французаший цигахь а уьш байинарш бусулба нах бац. Делахь и нагахь санна бусулба нах и дина хьаьлла дина хиллехьарий, хӀун эр дара те тахана керста нах, и средства массовой информации хӀун эр дара те цара тахана? Вахьа ховшар бацара уьш и дуьйцучул. Амма бусулба нах хӀаллакбечу хенахь, бусулба нахана и тӀехь долчу хенахь, уьш тахана бистхуьлуш бац, цӀа оза хьаха а дой, ахӀа, хӀоккхахь 30 бусулба вийнехь, керланаш бусулба дине баьхкина аьлла, вай Ӏехо гӀерташ. АлхьамдулиллахӀ, رب ضارة نافعة боху, мел вайна зене делахь пайде хила, дӀа а доьрзу и хӀума. И бахьана долуш бусулба дине баьхкина хир бу уьш, делахь и бахьана ца хилчий, цхьа де дац. ХӀокху дуьнен чу цкъа малх ца кхета адам бусулба дине догӀуш бай. Адам даимана ду бусулба дине догӀуш. Делахь уьш бусулба дине вайна бахкарра, до маьждиг чохь болуш бусулба нах бу уьш бахка безаш. И ма дац вайна дезарг. Вайна дезарг вайгара хаза гӀиллакх дӀа а гайтина, вай бусулба дин дӀа а гайтина царна, и дӀа а довзийтина, вайх масал эцна бахка безаш бу уьш бусулба дине. Доца а вийна аьлла бахка безаш бац уьш бусулба дине. И цаьрца вай Ӏехо оьшуш дац. Цхьаъ волу бусулба нах, ас гечдина-кх цуьнан баха. ХӀара мила ву цуьнан гечдан? Хуур дара, хӀокхуннаг цигахь цхьаъ велла хиллехь, хӀокхо гечдийр дара я дацара. Са хьан бакъо яц цуьнан гечдан. АллахӀ Дала шен лаахь гечдийр ду цунна бусулба дине вагӀахь, амма бусулба дине ца вагӀахь, дика хьал хир дац цуьнан. Цундела хӀунда ду те иза аьлча, дера ду, тахана вай хьал, вай бусулба ду бохуш, вай цӀем ю вай, делахь цхьаберш карабо вайна шена хетарг бай бусулба дин дац моьттуш хуьлу. Вуьш карабо вайна цхьа ши элп ша ма-Ӏаммина, кхиберш ша берриге бусулба бац моьттуш. Ӏелам нахана тӀехь хӀара керста вай, хӀара мубтадиӀ вай, хӀара важа вай бохуш, Ӏелам нах ле дӀахӀуьтту вай, цхьа жимма шен могӀа безаш ма-Ӏемман. Бусулба дино вай и ца боху вайга. Бусулба дино вайна Ӏамийна манхӀаж яц иза. Тахана кегий нах бу бусулба дин дӀахӀотто безаш, делахь и кегий нах тахана наркотикаш лелош хилча, зинаш деш хилча, къаркъанаш муьйлуш хилча, буьйсанна 11-12 даьллачу хенахь и машен чохь йоккха чӀогӀа яьккхина, эшар лоькхича, нах бийша а ца боьдуш, хӀо ойла хуьлу, и машенаш цара хоьхкуш хилча, бусулба дино бохург дац и вайга. Бусулба дино вайга воккхачун лерам бе бах, нехан лерам бе бах, гӀовше дика хила бах, гӀовше гӀуллакхе хьажа бах, АллахӀан Ӏибадат де бах, ГӀовше йоӀ йоцуш йолу ми юкъаметтиг тояй, цхьа вежарий хиле, гӀоьнчий хиле, дӀахӀитта бах. Жимачун къинхетам бе бах, нахана ма ле бах, риба ма леладе бах, къаркъа ма мала бах. И ша дерриге вайгахь да долуш, тӀаккха вайна тӀе хьал-хьал вайна хилча вай цец хӀунда дуьйлуш ду? Цундела АллахӀ Дала: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم», бах. Цхьаллиг вора цхьа хӀума шуна хуьлуш дерг хуьлуш ма дац шуна, шу бахьана долуш бай. Кхечу хьадис, кхечу аятехь вай хьалха ма-аллара, хьалха хутбангахь хьахадийра вай иза. Субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Делан аятехь ду иза: «قل هو من عند أنفسكم», аьлла. Ухьудехь уьш эшчу хенахь, Ухьудехь эшчу хенахь шаьш эшша аьлла, «أنى هذا», хӀун бахьана ду вай эшар аьлла, пайхамаре цара хаьттинчу хенахь, ахьа ала цаьрга, боху пайхамаро: «قل هو من عند أنفسكم», шу бахьана долуш ду иза, ала цаьрга бах. Шу бахьана долуш ду иза, вай бахьана ду иза. Цундела вай ду хӀокху дине дерза дезаш дерг. Цундела боху хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу даг чуьра и дӀа а доккхур ма дац, боху АллахӀ, и шуна тӀера и сийсазло дӀаойбар ма яц, «حتى ترجعوا إلى دينكم», аьлла цо. «حتى ترجعوا», боху, шу шайн дине юхадерззалц, аьлла хӀокху хьадисехь. Муртадашах тардина-кх вай, вай дацахь, хӀунда тардина, и коьрта хӀума долу дера, хӀунда аьлла «ترجعوا» дера аьлла вай, ойла а йина, самадовла деза дера, самадовла деза, само ян езаш долу дера вай. Цундела АллахӀ Дала боху, хӀара аят доьссина пайхамар асхьабаш болуш, пайхамар волуш доьссина аят ду хӀара. 4 шо хан ца яьллера боху шаьш иймане даьхкина, хӀара аят доссар бахьана дуьйцуш цхьана сахьабичо. «ألم يأن للذين آمنوا», боху, «أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق», боху. Бусулба нахе хан тӀе ца еана те, боху, шайна доссина долуш долу Къуръанах кхера а кхерна, иза нийсонна тӀаьхьабовза уьш, тӀаьхьабаза. Хан тӀе ца еана те царна, бехк баьккхина-кх. 4 шо хан юкъаялла йоцуш бехк баьккхина хилча, тахана мел чӀогӀа бехк баккха безара вай. Делахь цхьа кхаъ бу-кх вайн Делан къинхетамца. Кхаъ бу вайна, хӀара бусулба дин АллахӀ Делан дин ду. АллахӀ Дала шен динна цӀеллиг вур цӀа зе дойур долуш дац, тесна дуьтур долуш дац. Вайх бахьана хилла хӀара дин ца толахь а, АллахӀ Дала хӀокху дин толур долуш нах лур бу хӀокху динна. ХӀунда аьлча хӀара АллахӀ Делан дин ду хӀара, стигалах тера ду хӀара. ХӀара стигал ахь мел чӀогӀа чан, ахь мел чӀогӀа нехаш стигал кхийсарх, и нехаш хьуна тӀе оьгу, стигал силлий йолуш, цӀений йолуш, хаза йолуш юьсу. Цу кеппара хӀара дин мел чӀогӀа бехда и керстанах гӀертарх, «يريدون أن يطفئوا نور الله». И дин, АллахӀ Делан нур дӀадайа лаьа царна, «يريدون» аьлча фиӀлу мудариӀ даиман а лууш хьал хир ду церан. Делахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, «ويأبى الله», боху, «إلا أن يتم نوره». АллахӀ Дала дуьхьало ца лаьа, АллахӀ Дала чекх ца долуьйту церан иза. ХӀара АллахӀ Делан дин тоьлур долуш ду цхьаллиг вур цхьа шеко а йоцуш. Кхечу цхьана аятехь боху АллахӀ Дала: «إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله». Баккъалла а эцу керстанаха шайн бахамаш бойур бу хьуна цара, шортта ахча дойур ду цара, хӀара Делан дин дӀа ца дахийта. «فسينفقونها», боху, и харжа йийр ю хьуна цара. «ثم تكون عليهم حسرة». Делахь царна дуьхьал-м дер ду иза, боху. «ثم يغلبون». АллахӀ Дала эшабийр ма бу уьш. «والذين كفروا إلى جهنم يحشرون». И керстанах жоьжахати чохь дӀагулбийр ма бу. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала толам лойла хӀокху бусулба дин. ХӀокху бусулба дине вай дерза а дерзина, бусулба динехь дехачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.